Nyob zoo, nyob zoo rau lub sij hawm yav tsaus ntuj ntawm no peb rov qab los ua ke yuav sib cog kom mloog Vajtswv txoj lus. Lub sij hawm ntawm no ces thov caw peb cov ntseeg nrog kuv peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Lub sij hawm kuv coj peb los kawm Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Hias Plais, phau ntawv Hias Plais tshooj 9 nyob rau nqe 11 mus rau nqe 12. Peb los kawm ua ke nyob ntawm phau ntawv Hias Plais na. Tiam sis Yexus Khetos twb los ua tus pov thawj hlob saib xyuas ib puas tsav yam zoo uas nim no twb muaj lawm. Lub tsev ntaub uas Yexus mus ua hauj lwm hauv, lub ntawd tseem ceeb dua thiab zoo dua lub qub. Lub ntawd tsis yog neeg txhais tes ua, thiab tsis yog lub uas Vajtswv tsim cia rau hauv ntiaj teb no. Thaum Yexus mus hauv lub tsev ntaub ntawd, nws mus hauv chav uas dawb huv kawg nkaus tib zaug xwb. Nws tsis nqa ntshav tshis thiab ntshav heev nyuj coj mus theej txhoj, tiam sis nws muab nws cov ntshav theej peb lub txhoj kom peb dim peb lub txim mus ib txhis li. Yav tag los thaum kuv los ntseeg Vajtswv ntawd, kuv yeej hnov cov thawj coj pheej qhia txog tias Yexus los theej txhoj, Yexus theej txhoj. Tiam sis kuv kuj tsis paub tias theej txhoj yog theej li cas li, tsuas paub hais tias theej txhoj no xwb, kuj tsis paub tau lub ntsiab lus tias theej txhoj yog theej li cas. Tsis tau paub hais tias qhov uas theej txhoj ntawd nws muaj lub ntsiab zoo li cas thiab nws ho muaj nqis li cas rau kuv. Kuv tsis paub tias ntawm peb cov kwv tij nkauj muam peb tuaj ntawm no peb puas nkag siab puas tau taub txog txoj kev theej txhoj ntawm no thiab. Yog li ntawd ces peb mus kawm ua ntu zus thiab mus soj qab taug lw rau txoj kev theej txhoj no saib vim li cas Vajtswv txoj lus pheej hais txog txoj kev theej txhoj ntawm no. Ua ntej thaum lub sij hawm uas Vajtswv tsis tau coj cov neeg Yixalayees tawm teb chaws Iziv los thaum ntawd tsis tau muaj txoj kev theej txhoj. Tiam sis thaum lub sij hawm Vajtswv coj cov neeg Yixalayees tawm teb chaws Iziv los mus txog tiaj suab puam ntawm tav roob Xinais ntawd, ces thaum lub sij hawm ntawd Vajtswv hu Mauxes mus saum roob Xinais thiab muab Vajtswv 10 nqe kev cai rau Mauxes. Thaum lub sij hawm ntawd Vajtswv ua rau Mauxes pom lub tsev ntaub thiab lub tsev uas dawb huv kawg nkaus, ces kom Mauxes tsum coj lub ntawd los rau hauv lub ntiaj teb no. Vajtswv paub hais tias peb tib neeg ntiaj teb yeej yuav coj tsis tau Vajtswv txoj kev cai, thiab peb yuav ua tsis tau raws li txhua nqe kev cai Vajtswv sau tseg cia. Txoj kev cai ntawd ua rau txhua tus uas coj tsis tau, sis leej twg ua txhaum txoj kev cai ntawd ces raug foom tsis zoo thiab raug txoj kev ploj kev tuag. Vim li ntawd Vajtswv thiaj li muab lub tsev ntaub ntawm no. Lub tsev ntaub ntawm no nws yog ib lub tsev uas nim no muab ntaub coj los ua xwb thiaj li hu tias tsev ntaub. Vim rau qhov lub tsev ntaub no ces nws yog ib lub tsev uas nim no txawj txav, txawj txav, rau qhov ib lub tsev ntaub ces luag txawb xwb ces thaum luag nim no yuav sawv kev yuav txav mus rau lwm qhov ces thiaj li yuav txav tau. Yog tias peb ua ib lub tsev txhos ncej lossis peb ua lub tsev xi mas es muab xais rau lawm ces peb yuav txav tsis tau. Tiam sis lub no nws yog ib tug qauv lossis ib tug duab xwb, vim no mas lub no txav tau. Vim no thaum lub sij hawm uas Vajtswv tus ncej huab txav ces lawv tsum tau txav. Lub tsev ntaub ntawm no nws muaj nqis kawg nkaus rau cov Yixalayees, muaj nqis kawg nkaus rau koj thiab rau kuv nyob rau lub sij hawm ntawm no. Lub tsev ntaub no nws yog lub uas ua rau Vajtswv thiab neeg sib cuag tau, thiab yog qhov chaw sib ntsib. Muaj ib lo lus hais tias lub tsev ntaub, tiam sis ib lo lus hais tias lub tsev sib ntsib. Vajtswv thiab tib neeg yuav ntsib tau ces ntsib dhau los lub tsev ntaub ntawm no xwb. Vim no mas lub tsev ntaub no yog ib lub uas dawb huv kawg nkaus, yog lub uas zoo kawg nkaus, tsuas muaj ib lub nyob rau hauv lub ntiaj teb no xwb, tsis muaj dua lwm lub li. Yog li ntawd, thov caw peb cov ntseeg peb nrog kuv nthuav Vajtswv txoj lus phau ntawv Levis Kev Cai. Phau ntawv Levis Kev Cai mas yuav peb los kawm txog thaum lub sij hawm cov pej xeem lawv ua txhaum Vajtswv txoj kev cai ces lawv yuav tsum ua dab tsi. Nyob rau ntawm phau ntawv Levis Kev Cai tshooj 4 nqe 27 mus hais li no: Yog cov pej xeem ib tug twg tau ua txhaum rau tus Tswv, tau ua txhaum rau tus Tswv tej lus sam fwm ib nqe twg uas yog tsis yog txhob txwm ua, ces yog thaum luag qhia nws txoj kev txhaum rau nws paub lawm, nws yuav tsum coj ib tug maum tshis uas tsis muaj ib qho phem li mus fij theej txhoj. Nws yuav tsum tsa nws txhais tes rau saum tus maum tshis ntawd lub taub hau thiab muab tus maum tshis ntawd tua rau ntawm lub thaj sab pem qhov chaw uas tua tsiaj hlawv ua khoom fij. Ces tus pov thawj mam li muab nws tus ntiv tes tub cov ntshav tshis coj mus pleev rau lub thaj cov kub saum plaub ceg kaum thaj thiab muab cov ntshav uas seem hliv ywg lub taw thaj. Ces nws muab tag nrho tej roj luas tawm ib yam li luag luas tus tsiaj uas tua fij ua kev sib raug zoo tej roj, thiab tus pov thawj mam li muab coj mus hlawv rau saum lub thaj kom tsw qab ntxiag rau tus Tswv txaus siab. Qhov no yog tus pov thawj fij khoom theej txhoj daws tus neeg txhaum ntawd lub txim thiaj yuav zam tau nws lub txim. Nyob rau ntawm no mas tau qhia ib qho meej kawg nkaus txog hais tias yog thaum twg ib tug neeg twg tau ua txhaum rau Vajtswv txoj kev cai, Vajtswv lo lus sam fwm uas Vajtswv twb cog tseg lawm, ces tus ntawd yuav tsum tau coj ib tug yaj uas hnub nyoog ib xyoos ntawd, ces yuav tsum coj tus ntawd tuaj ua kev cai theej txhoj. Yog mas nyob rau hauv lub tsev ntaub ntawd nws muaj chav theej txhoj thiab chav dawb huv thiab chav dawb huv kawg nkaus. Chav theej txhoj ntawd mas nws muaj ib lub thaj, ib lub thaj qhov siab yog 3 tshim, qhov dav yog 3 tshim, qhov ntev yog 3 tshim thiab muaj plaub tug kub saum lub thaj. Ces kuv coj peb los saib lub thaj ua ke. Peb cov ntseeg nej puas pom lawm os? Ntawm no yog lub thaj na, lub thaj theej txhoj uas nyob rau lub tsev ntaub, ces nws zoo li no. Lub thaj ntawm no ces yog ib lub thaj uas zoo kawg nkaus li. Nyob rau ntawm lub thaj no ces muaj plaub tug kub, plaub tug kub zoo xws li plaub tug kub nyuj uas nim no muab txua lo rau ntawm lub thaj plaub ceg kaum thaj ntawm no. Thaum twg ib tug pej xeem twg ua txhaum los yog ib tug nom tswv twg ua txhaum, ib tug pov thawj twg ua txhaum, ces tej kev txhaum uas lawv tau ua ntawd Vajtswv muab sau rau ntawm plaub ceg kaum thaj ntawm no. Plaub ceg kaum thaj no ces yog plaub ceg kaum thaj uas sau neeg tej kev txhaum. Koj thiab kuv peb tej kev txhaum peb tau ua, ces Vajtswv muab sau rau ntawm plaub ceg kaum thaj ntawm no. Yog li ntawd mas yuav ua li cas thiaj yuav ntxuav tau tej kev txhaum no mus? Tsis muaj dab tsi yuav ntxuav tau kev txhaum, tsuas yog ntshav thiaj li yuav ntxuav tau tej kev txhaum no mus xwb. Vim li no thaum ib tug pej xeem twg tau ua txhaum rau Vajtswv lo lus sam fwm, ua txhaum rau Vajtswv txoj kev cai lawm, ces thaum lub sij hawm ntawd Vajtswv sau nws tej kev txhaum rau ntawm plaub ceg kaum thaj ntawm no. Peb los saib ntawm phau ntawv Levis Kev cai tshooj 4 nqe 27 nws hais li no tias, yog cov pej xeem ib tug twg tau ua txhaum uas yog ua txhaum rau tus Tswv tej lus sam fwm ib nqe twg uas yog tsis yog txhob txwm ua, ces yog thaum uas luag qhia nws txoj kev txhaum rau nws paub lawm, nws yuav tsum coj ib tug maum tshis uas tsis muaj ib qho phem li mus tua theej txhoj. Hais txog tus pej xeem uas nws tau ua txhaum rau tus Tswv no nws yeej tsis paub tias nws ua txhaum lossis tsis ua txhaum li. Tiam sis muaj ib tug qhia rau nws paub hais tias koj tau ua txhaum lawm, ces thaum ntawd mas Vajtswv qhia rau cov pov thawj ib tug tias tus kwv tij ko tau ua txhaum rau Vajtswv tej lus sam fwm lawm. Ces thaum ntawd koj tej kev txhaum Vajtswv muab sau rau ntawm plaub ces kaum thaj ntawm no lawm. Yog li no, koj yuav tsum tau xaiv ib tug me nyuam tshis uas zoo kawg nkaus tsis muaj ib qho phem li, coj tuaj rau ntawm lub tsev ntaub. Lub tsev ntaub ntawd yuav tsum cab mus rau sab hauv lub tsev ntaub. Lub tsev ntaub ntawd txhos rau qhov twg, ces cov av uas nyob rau hauv lub tsev ntaub ntawd yog cov av uas zoo kawg nkaus. Ho cov av uas nyob rau lub tsev ntaub sab nraud ces cov ntawd yog cov uas raug foom tsis zoo. Yus mas txawm yog av xwb los lub tsev ntaub ntawd tau rhais rau ntawm qhov chaw ntawd lawm ces qhov chaw ntawd yeej yog qhov chaw dawb huv. Vim lub tsev ntaub ntawd tau txhos rau thaj chaw ntawm no, lub thaj theej txhoj tau nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no. Yog li no mas yog qhov chaw dawb huv, ces yuav tsum tau muab tus yaj tsis tus tshis coj los tua rau ntawm no, muab cov ntshav uas no coj mus pleev rau saum plaub ces kaum thaj no, ces yuav tsum pleev kom zoo thiab ntxuav kom tau tej kev txhaum no. Thaum twg cov ntshav ntawm no, muaj cov ntshav coj mus pleev rau plaub ces kaum thaj no tag lawm, ces thaum ntawd tus tswv ntsia tuaj ces tsis pom tus neeg ntawd tej kev txhaum lawm, cov ntshav no twb ntxuav lawm ces tej kev txhaum ntawd tsis muaj lawm, kev txhaum twb raug ntxuav mus lawm. Yog mas cov uas ntshav uas seem nyob rau hauv lub tais ntawm no, yuav tsum tau muab hliv lossis muab ywg rau hauv lub taw thaj no. Muab ywg rau lub taw thaj no, cov liab liab ntawm yog hluav taws. Yog li ntawd mas thaum lub sij hawm thaum uas muab cov ntshav pleev rau plaub ces kaum thaj no tag, muab cov ntshav hliv yug taw thaj no tag lawm, ces lub sij hawm ntawd yuav tsum tau muab tus yaj ntawm no lossis tus tshis ntawm no cov nqaij luas tawm coj mus hlawv rau saum lub thaj ntawm no, ces cov pa no tshwv qab ntxiag mus txog tus tswv. Ces tus tswv txais tau cov pa khoom fij ntawm no lawm, ces tus tswv txaus siab rau tus neeg uas tau ua txhaum ntawd tej kev txhaum, txaus siab tias nws twb nim no ua kev cai ntxuav nws tej kev txhaum lawm. Nws twb lees paub tej kev txhaum lawm, nws twb coj ib tug yaj ib tug tshis tuaj tua theej nws lub txhoj lawm, ces tus tswv zam tus neeg txhaum ntawd tej kev txhaum mus. Tus neeg uas ua txhaum ntawd tau txoj kev zam txim, mas yog qhov uas nws coj tus yaj sis tus tshis coj mus ua kev cai theej txhoj nyob rau lub tsev ntaub. Thaum nws coj mus ua kev cai theej txhoj li no tag los mus lawm, ces nws tau txoj kev zam txim thiab tau ib tug neeg dawb huv lawm, ces nws rov qab los tsev lawm, nws tsis muaj txim. Tiam sis yog tias nws los tsev nws tseem rov ua tej yam yuam kev rov ua txhaum rau tus tswv tej lus sam fwm thiab, ces thaum ntawd nws yuav tsum tau coj ib tug yaj tus tshis rov mus ua ib yam li qub. Vim no mas txoj kev ntxuav kev txhaum no ces ntxuav tag lawm, tsuas ntxuav tau yav tag los xwb, ho yav tom ntej mas ntxuav tsis tau. Yog mas tsuas yog ib yam nag hmo koj ua txhaum ces hnub no koj yuav tsum tau coj tus yaj no, tus tshis no coj mus ua kev cai theej koj lub txhoj, ntxuav koj tej kev txhaum. Tiam sis yav tag kis neeg kis koj tseem ua neej nyob ntxiv mus koj yuav ua, ces tus yaj no, tus tshis no cov ntshav no ntxuav tsis tau koj tej kev txhaum. Vim li no mas txhua txhua hnub ces yeej muaj neeg coj yaj coj tshis tuaj ua kev cai theej txhoj nyob rau txhua hnub li. Yog mas txoj kev theej txhoj no cov pov thawj no ua khwv kawg nkaus, lawv tsis tau so li. Niaj hnub sawv ntawm qhov chaw no ua kev cai theej txhoj ntxuav cov pej xeem tej kev txhaum xwb los ntxuav pheej ntxuav tsis tau li. Ntxuav tag los rov ua txhaum, ntxuav tag los rov ua txhaum, ntxuav tag los kev txhaum rov muaj li qub, ntxuav tag rov muaj li qub. Yog qhov chaw ua rau cov pov thawj no lawv kuj sab kawg nkaus li. Lawv niaj hnub sawv tab meeg ntawm tus tswv thiab ntawm neeg los ua kev cai ntxuav neeg tej kev txhaum. Yog tsis ua kev cai ntxuav li no ces tus neeg uas ua txhaum rau Vajtswv txoj kev cai ntawd, tus ntawd yeej yuav raug kev ploj kev tuag. Twb yog vim li no mas yuav tsum ua kev cai theej txhoj li no. Yog leej twg tau ua txhaum lawm ces yuav tsum muaj ib tug los pab hloov lossis pab ris nws tej kev txhaum thiab tuag mus theej thiab muab cov ntshav coj mus pleev rau saum plaub ces kaum thaj no, tus neeg ntawd thiaj yuav tau txoj kev zam txim. Qhov no yog kev cai theej txhoj. Kev cai theej txhoj nws yog qhov uas tseem ceeb kawg nkaus, yog muaj cov ntshav ntawm no coj mus ntxuav tus neeg txhaum ntawd tej kev txhaum mus. Yog li ntawd peb los nrog kuv saib txuas ntxiv, peb los saib ntawm phau ntawv Levis tshooj 16. Levis tshooj 16. Peb los saib ntawm phau ntawv Levis tshooj 16, peb saib ntawm nqe 11 mus. Nqe 11 hais li no: Thaum Aloos muab tus heev nyuj los tua fij daws nws thiab nws tsev neeg lub txim, nws yuav tsum muab lub yias rau ncaig taws mus yawm ib co ncaig taws uas tseem cig ntsaj thuav ntawm lub thaj, thiab yawm ob phoov tes hmoov tshuaj tsw qab coj mus rau hauv chav dawb huv kawg nkaus. Nws muab cov hmoov tshuaj tsw qab tso rau saum cov ncaig taws tab meeg tus Tswv, kom cov pa hmoov tshuaj tsw qab ncho roos lub hau phij xab uas ntim Vajtswv tej lus cog tseg, Aloos thiaj tsis pom lub hau phij xab, nws thiaj tsis tuag. Nyob rau ntawm uas lub phij xab lossis nyob rau ntawm lub tsev ntaub uas tso qhov chaw uas luag tso lub phij xab, lub tsev ntaub ntawm no nws muaj chav uas dawb huv thiab chav uas dawb huv kawg nkaus. Yog li yog ib tug pej xeem twg ua txhaum xwb ces nws tsuas yog ua kev cai theej txhoj nyob rau chav uas nim no theej txhoj no xwb, nws tsis tau mus rau chav dawb huv kawg nkaus. Yog li mas peb saib chav dawb huv kawg nkaus, thaum lub sij hawm uas nim no Aloos yuav mus ua kev cai ntxuav kev txhaum, yuav mus ua kev cai ntxuav chav dawb huv, Aloos tsum tau muab ib tug heev nyuj coj los tua thiab nim no ntxuav nws tsev neeg thiab nws lub txim ua ntej. Ces thaum ntawd nws yuav mus rau chav dawb huv kawg nkaus no, ces Aloos yuav tsum tau muab ib co ncaig taws uas cig ntsaj thuav, uas cig liab ploog ntsaj thuav ntawd mus tso rau qhov chaw ntawd thiab muab ib co hmoov tshuaj tsw qab coj mus nphoo rau saum cov ncaig taws ntawd kom nim no ncho auv niab puv nkaus rau chav ntawd kom chav ntawd mas tsis pom kev li. Es kom Aloos tsis txhob ntsia pom qhov ntawm no. Cov kwv tij, peb puas pom ntawm no? Yog leej twg ntsia pom lub phij xab no ces tus no tuag tab meeg Vajtswv. Vim no mas Vajtswv kom Aloos tuaj cuag Vajtswv mas Aloos tsum tau muab tshuaj tsw qab coj los hlawv rau ntawm cov ncaig taws ntawd kom thoob plaws chav ntawm no mas yuav tsum tau muaj cov nim no pa taws ntawd ncho, cov pa hmoov tshuaj tsw qab ntawd ncho auv niab ua rau nim no Aloos tsis txhob pom lub hau phij xab no, Aloos thiaj tsis tuag. Yog Aloos pom qhov chaw ntawm no ces Aloos yuav tuag na. Aloos yeej txawm yog ib tug pov thawj hlob los nws yuav tsum tuag rau qhov Aloos kuj yog ib tug neeg uas nim no muaj kev txhaum ib yam li peb txhua tus. Vim no mas thaum Aloos yuav mus ua kev cai theej txhoj ntawd Aloos yuav tsum ntxuav kev txhaum ntawd Aloos yuav tsum tau xub ntxuav Aloos tsev neeg thiab Aloos tej kev txhaum ua ntej. Qhov no ces yog hnub theej txhoj no, hnub theej txhoj. Hnub theej txhoj no ces ib lub xyoo mas tsuas ua ib zaug xwb. Ib lub xyoo, txhua txhua lub xyoo, hnub xiab 10 lub 7 hli ntuj nyob rau txhua lub xyoo mas yuav tsum tau ua kev cai ntxuav chav dawb huv ntawm no. Ib lub xyoo tsuas pub mus ib zaug rau chav dawb huv no xwb. Vim no mas thaum Aloos yuav mus rau hauv chav ntawm no, Aloos yuav tsum tau hnav cev khaub ncaws pov thawj, thiab cev khaub ncaws pov thawj ntawd yuav tsum tau muaj 12 lub qe zeb uas yog zoo kawg nkaus sau rau lossis dai rau ntawm lub tsho pov thawj ntawd. Yuav tsum sau 12 xeem Yixalayees tej npe rau saum 12 lub pob zeb ntawd. Aloos yog tus uas ris tag nrho cov pej xeem lossis 12 xeem ntawd saum Aloos lub nraub qaum lossis ntawm Aloos lub xub ntiag mus rau hauv chav dawb huv. Ces Aloos yuav tsum tau muab cov ncaig taws ntawd tso rau qhov chaw no thiab muab cov hmoov tshuaj tsw qab nphoo rau, kom nim no hmoov tshuaj tsw qab ntawd ncho thiab ua rau lub chav dawb huv ntawm no mas nws ua cov pattern no mas puv nkaus, ua rau tsaus ntuj nti kom Aloos tsis txhob pom lub phijxab no li. Yog Aloos ntsia pom lub phijxab no ces Aloos raug txoj kev ploj kev tuag. Ces thaum lub sij hawm Aloos yuav qhib daim ntaub uas nim no thaiv chav dawb huv ntawd mus rau sab hauv uas lub phijxab ntawm no, Aloos tsum tau muab Aloos ob tug ntiv tes li no tub cov ntshav nyuj ntawd nchos xya zaug ntawm daim ntaub ntawd hauv ntej. Ces Aloos mam li qhib daim ntaub thiab mam li yaws daim ntaub mus rau sab hauv. Thaum Aloos mus txog sab hauv ntawm lub phijxab no tom hauv ntej no, Aloos yuav tsum tau nchos xya zaug ntawm hauv ntej no thiab. Aloos yuav tsum tau muab ntiv tes tub cov ntshav coj mus pleev xya zaug, nchos xya zaug saum lub hauv phijxab ntawm no, ua ob tug qhe lus pees tab tom nthuav tiv vov ntawm no. Ces thaum Aloos ua kev cai ntxuav li no tag los lawm, ces thaum Aloos tawm rov qab los ces thaum ntawd Vajtswv txaus siab rau tej uas Aloos ua. Ces txhua yam Aloos ua no ces Vajtswv txais yuav. Ces ib lub xyoo ntawd cov pej xeem tej kev txhoj kev txhaum, tej kev phem kev qias, tej txim ntawd Vajtswv zam huv tib si mus lawm, vim rau qhov Aloos twb ua kev cai ntxuav tag nrho chav dawb huv ntawd lawm, ces Vajtswv tsis suav lawv lub txim lawm. Tiam sis nyob rau txhua txhua lub xyoo, Aloos yuav tsum tau ua kev cai ntxuav kev txhaum thiab ntxuav chav dawb huv ntawm no ib zaug. Ces nyob rau ntawm lub sij hawm uas Aloos los ua kev cai ntxuav chav dawb huv no, Aloos yuav tsum tau muab ob tug txhi coj los tis npe sau ntawv rau ib tug ua tus Tswv tug, ib tug Axaxees tug. Thaum Aloos muab ob tug txhi no los kaw ua ke thiab Aloos rho tau ntawv, rho tau tus uas yog tus Tswv tug, ces yuav tsum muab tus ntawd coj mus rau chav uas nim no theej txhoj ntawd tua thiab coj ua kev cai theej txhoj, ua kev cai ntxuav chav dawb huv ntawm no. Ho tus txhi uas ua Axaxees tug, tus ntawd yuav tsum tau muab tshais tes tso rau saum tus txhi ntawd lub taub hau thiab nim no tso kom ib tug neeg twg cab tus txhi no coj mus puag tom ntug nroog lossis puag tom roob moj sab qhuav thiab muab tus txhi no daws thiab tso nws mus. Yog li no mas Aloos yuav tsum tau ua txhua yam raws li Vajtswv twb sam hwm rau Aloos lawm. Aloos muab ob tug txhi los, ces Aloos muab rho npe, lossis muab sau npe, ces Aloos rho ntawv tso ntawv rho tau tus uas yog tus Tswv tug, ces coj mus tua ua kev cai theej txhoj, ua kev cai ntxuav kev txhaum lawm. Tiam sis tus ob, tus ntawd mas yuav tsum tau muab fij ciaj rau Vajtswv. Peb saib no ntawm nqe 21 mus rau nqe 22 hais li no. Levis Kev cai tshooj 16. Aloos tsa nws ob txhais tes rau saum tus txhi ntawd lub taub hau thiab lees tag nrho cov Yixalayees tej kev phem kev qias, tej txim thiab tej kev ntxeev siab, muab tej ntawd foom huv tib si rau saum tus txhi lub taub hau. Ces kom tus neeg uas twb npaj tau lawm cab tus txhi ntawd mus tso rau tom tiaj suab puam. Ces tus txhi ntawd yuav ris lawv tej txim saum nws lub taub hau nrog nws mus pov tseg rau thaj chaw uas tsis muaj neeg nyob hlo li. Ua tsaug ntau. Vajtswv txoj lus no tau qhia rau peb paub tseeb hais tias lub sij hawm ntawd Aloos muab tus txhi uas ua Axaxees tug ntawd los tab meeg ntawm cov pej xeem txhua tus. Aloos muab Aloos ob txhais tes tso rau saum tus txhi lub taub hau thiab lees tag nrho cov pej xeem tej kev txhaum, kev phem kev qias, tej txim rau saum Aloos. Aloos muab tej ntawd foom huv tib si rau saum tus txhi lub taub hau. Ces tus txhi no yuav ris tag nrho cov pej xeem ntawd tej kev txhoj kev txhaum saum tus txhi ntawd lub taub hau nrog tus txhi mus rau tom tiaj suab puam uas qhov chaw tsis muaj neeg nyob. Ces muab tus txhi ntawd tso ciaj mus tod lawm. Yog li no mas tus txhi ntawd twb ris tag nrho lawv tej kev txhoj kev txhaum mus lawm. Yog li no tej kev txhaum ntawd mus puag tom uas nim qhov chaw tsis muaj neeg nyob uas deb kawg nkaus, ces txoj kev txhaum ntawd tsis muaj hnub yuav rov qab los khi lawv li lawm. Vim li no mas lawv thiaj tau txoj kev zam txim ntawm Vajtswv mus rau ib lub xyoos. Txoj kev theej txhoj lossis hnub theej txhoj no nws muaj nqis kawg nkaus li. Txhua tus pej xeem txog lub sij hawm ua kev cai theej txhoj ces yuav tsum tau tuaj ua kev cai theej txhoj thiab ua kev cai yoo mov. Mas thaum lub sij hawm uas Tswv Yexus los rau hauv lub ntiaj teb no, ntawm no yog Aloos, no yog tus me nyuam yaj. Yog li mas Aloos kuj muab tes tso rau saum tus tshis lub taub hau ib yam li no. Ces tus tshis no ris tag nrho cov pej xeem tej kev txhaum mus rau ib lub xyoos, thiab ris mus pov tseg puag tom tiaj suab puam uas tsis muaj neeg nyob. Thaum kawg Tswv Yexus yog Vajtswv tus me nyuam yaj uas los rau hauv lub ntiaj teb no. Tswv Yexus yog Vajtswv tus me nyuam yaj uas los yug nyob rau hauv lub ntiaj teb no, los hnav cev nqaij daim tawv muaj roj muaj ntshav ib yam li peb tej neeg txhaum. Yog li ntawd tiam sis Tswv Yexus tsis tau ua ib qho txhaum li, Tswv Yexus tsis muaj ib qho txhaum, Tswv Yexus yog tus neeg dawb huv kawg nkaus. Yauhas yog ib tug pov thawj, Yauhas yug los ntawm Elixanpes thiab yug los ntawm Xakhaliyas caj ceg uas yog pov thawj. Yog li mas cov pov thawj no ib tiam yuav tsum tau muaj ib tug los ua pov thawj mus li. Ces thaum kawg Yauhas no yog tus uas los ua pov thawj nyob rau tiam kawg. Thaum Yauhas muaj 30 lub xyoo, Yauhas tawm tom tiaj suab puav los. Yauhas los ntawm tus dej Yauladees ntawm no. Yauhas tau qw nrov nrov hais tias, cia li muab nej tej kev txhaum tso pov tseg, los kuv muab nej kev cai raug dej, nej thiaj tau Vajtswv txoj kev zam txim. Ces lub sij hawm ntawd txhua tus tuaj cuag Yauhas. Tiam sis thaum kawg Tswv Yexus tuaj cuag Yauhas, Yauhas thiaj li muab Tswv Yexus ua kev cai raug dej. Yauhas kuj muab tes tso rau saum Tswv Yexus taub hau ib yam nkaus. Yauhas muab tes tso rau saum Yexus lub taub hau no, Yauhas thiaj li muab Tswv Yexus plos rau hauv dej. Tus dej, nim no tus dej uas Yauladees ntawm no hais txog tus dej uas kev tuag, tus dej uas muaj txoj kev tuag, muaj txoj kev txiav txim. Thaum lub sij hawm uas Yauhas muab Tswv Yexus nim no raus rau hauv dej no lawm ces hais tau tias Tswv Yexus twb ris lub txim tuag lawm. Tswv Yexus ris lub txim tuag, vim rau qhov Tswv Yexus ris tag nrho peb neeg ntiaj teb lub txim saum Tswv Yexus lub taub hau nrog Tswv Yexus mus. Ces Tswv Yexus yog tus uas los hauv lub ntiaj teb no thiab los ua kev cai raus dej. Qhov Tswv Yexus ua kev cai raus dej ntawd yog los ua raws li yav tag los cov pov thawj muab tes tso rau saum tus yaj no lub taub hau. Ces thaum kawg Yauhas los yuav tsum tau muab tes tso saum Tswv Yexus taub hau thiab muab Tswv Yexus ua kev cai raus dej. Tswv Yexus tau los ua kev cai raus dej, thiab Yexus tawm hauv dej los tam sim ntawd rooj ntug txawm qhib plho. Vajtswv tus Ntsuj Plig zoo li tus nquab ya los tsaws saum Tswv Yexus taub hau thiab muaj lub suab nrov nrov hais saum ntuj tuaj tias, tus no yog kuv tus tub uas kuv hlub, nws ua haum kuv siab. Tswv Yexus yog tus uas ua haum Vajtswv siab. Tswv Yexus twb muab Yexus tus kheej fij rau Vajtswv, pub rau Vajtswv theej peb lub txhoj lawm, ces qhov ntawd yog qhov uas Vajtswv txaus siab kawg nkaus li. Vajtswv hais tias tus no yog kuv tus tub uas nws ua haum kuv siab. Vim no mas Tswv Yexus tau ua kev cai raus dej no thiab muab Tswv Yexus plos dej thiab tawm los, ces tam sim ntawd ces rooj ntug txawm qhib plho lawm. Rooj ntug qhib lawm, yog li no mas Vajtswv tus Ntsuj Plig ya tau los tsaws rau saum Tswv Yexus taub hau no, nws zoo li tus nquab los tsaws Tswv Yexus taub hau, thiab hais tias tus no yog kuv tus tub uas nws ua haum kuv siab. Yog li no peb txhua tus uas los ntseeg Tswv Yexus peb tsum tau paub txog zaj no. Vim li cas yav tag los Aloos twb los muab tes tso saum tus yaj no lub taub hau, muab tus yaj no tus ua kev cai theej txhoj, tiam sis vim li cas rooj ntug tsis qhib? Vim tus yaj no nws yog ib tug duab xwb, nws yog ib tug duab xwb, nws tsis haum Vajtswv siab, nws tsuas yog ib tug duab xwb. Vajtswv muab tus yaj no los ua tus duab qhia txog hais tias ib hnub tom ntej no nws yuav muaj tus tseeb los, tus no yog tus duab ua ntej xwb. Tus duab no twb ris tau cov pej xeem cov Yixalayees tej kev txhaum mus rau ib lub xyoo. Yog li no Tswv Yexus yog tus tseeb, Tswv Yexus yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tswv Yexus los ua kev cai theej txhoj ces theej mus ib txhis mas yog theej li no. Tswv Yexus los hauv lub ntiaj teb no ces yog Vajtswv tus me nyuam yaj, ces peb cov ntseeg peb nrog kuv nthuav nyob rau ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 1 nqe 29 Vajtswv txoj lus sau li no. Phau ntawv Yauhas tshooj 1 nqe 29 Vajtswv txoj lus sau li no tias, thiab hnub tom qab Yauhas pom Yexus taug kev tuaj ntawm nws, Yauhas hais tias, tus no yog Vajtswv tus me nyuam yaj uas yuav ris neeg ntiaj teb lub txim. Yauhas pom Yexus taug kev tuaj rau ntawm Yauhas, Yauhas taw tes thiab qhia rau txhua tus neeg paub hais tias Yexus yog Vajtswv tus me nyuam yaj uas yuav los ris neeg ntiaj teb lub txim. Yexus yog Vajtswv tus me nyuam yaj uas los ris neeg ntiaj teb lub txim. Raws li Vajtswv txoj lus twb sau tseg nyob rau ntawm phau ntawv Levis Kev cai lawm. Yog li no Tswv Yexus twb los ris neeg ntiaj teb lub txim raws li Vajtswv twb cog lus tseg lawm. Yog li no, Vajtswv thiaj li yuav zam tau peb tib neeg ntiaj teb lub txim. Qhov Vajtswv zam txim tau rau neeg twb yog vim Vajtswv tus Tub Tswv Yexus no tau los tuag theej peb lub txhoj. Yexus muab nws lub cev pub rau Vajtswv. Peb los kawm nyob rau ntawm phau ntawv Henplais, phau ntawv Henplais tshooj 10 nyob rau nqe 5 hais li no tias, twb yog vim li ntawd tus Tswv, thaum Yexus Khetos yuav los rau hauv ntiaj teb no, nws hais rau Vajtswv hais tias, koj tsis yuav tej tsiaj uas neeg tua theej txhoj, thiab tej khoom uas lawv muab fij rau koj. Yog li ntawd koj thiaj npaj ib lub cev rau kuv lawm. Tej tsiaj uas neeg muab tua hlawv tag nrho rau saum lub thaj, thiab tej uas lawv coj tuaj fij daws txim tsis haum koj siab. Tom qab ntawd kuv hais tias, Vajtswv, kuv nyob ntawm no, kuv yuav ua txhua yam uas koj xav kom kuv ua, raws li muaj lus sau cia hais txog kuv hauv phau Kev cai. Nyob rau ntawm phau ntawv Henplais tshooj 10 nyob rau nqe 5 mus txog rau nqe 7 no tau hais ib qho meej tseeb hais tias, twb muaj lus sau cia hais txog Tswv Yexus hauv phau Kev cai lawm. Ces tom qab ntawd Tswv Yexus thiaj los raws li tej lus cog tseg ntawd. Tswv Yexus tau hais tseg tias tej tsiaj uas luag tua theej txhoj tej ntawd tsis haum koj siab, twb yog li ntawd tej ntawd thiaj li ntxuav tsis tau neeg tej kev txhaum thiab neeg lub txim mus li. Yog no mas Tswv Yexus yog Vajtswv tus me nyuam yaj. Tswv Yexus hais tias, koj thiaj npaj ib lub cev rau kuv. Vajtswv npaj ib lub cev rau Tswv Yexus los hauv lub ntiaj teb no, Tswv Yexus los yug zoo li neeg ntiaj teb, Tswv Yexus thiaj li yuav ris tau neeg ntiaj teb lub txim mus. Qhov Tswv Yexus los ua kev cai theej txhoj ntawm no, Tswv Yexus theej ib zaug ces theej tau mus ib txhis. Tswv Yexus tsis zoo li cov pov thawj hlob uas nim no lawv ua ib zaug no ces tau ib xyoos xwb. Tiam sis Tswv Yexus yog Vajtswv tus Tub, Tswv Yexus los ua ib zaug ces theej tau mus ib txhis li lawm. Ces peb tej kev txhaum uas peb muaj, peb tej kev txhaum txhua hnub uas peb tau ua yuam kev, Vajtswv zam mus lawm ib txhis, tsis muaj ib hnub twg peb tej kev txhaum ntawd yuav rov qab los khi peb li. Tiam sis peb txoj kev xav thiab dab ntxwg nyoog dag hais tias koj ua txhaum lawm koj muaj kev txhaum, koj ua txhaum lawm koj muaj txim, yog no mas koj yuav tsis muaj feem nyob Vajtswv teb chaws, ces koj tsis muaj txoj kev ntseeg, koj tsis muaj txoj kev cia siab ces koj muaj kev txhawj kev ntshai, ces thaum ntawd koj cia li tso kev ntseeg tseg, thaum ntawd koj cia li tso kev ntseeg Yexus Khetos tseg, ces koj thiaj li tsis tau txoj sia xwb. Peb no kuv nthuav Vajtswv txoj lus ib nqe nyob rau ntawm phau ntawv Nkauj tshooj 103, Vajtswv txoj lus sau li no, phau ntawv Nkauj tshooj 103. Peb no kuv kawm nyob rau nqe 12. Hnub tuaj deb hnub poob npaum li cas, tus Tswv tshem peb tej kev txhaum mus pov tseg deb npaum li ntawd. Vajtswv txoj lus no nws tau sau hais tias hnub tuaj, hnub tuaj nyob deb hnub poob npaum li cas, tus Tswv muab peb tej kev txhaum tshem mus pov tseg deb npaum li ntawd, deb npaum li ntawd. Yog li ntawd mas peb txoj kev txhaum ntawd Vajtswv twb muab tshem mus pov tseg deb kawg nkaus li lawm, pov tseg deb kawg nkaus li lawm. Yog li no, tsis muaj ib hnub twg txoj kev txhaum no yuav rov qab los khi peb li. Yog peb los ntseeg Tswv Yexus ces peb muaj ib txoj kev tso siab plhuav, vim rau qhov peb paub tseeb hais tias peb tej kev txhaum Tswv Yexus twb muab ris coj mus ntsia saum tus ntoo khaub lig lawm. Tswv Yexus twb muab peb tej kev txhaum ntawd coj mus pov tseg deb kawg nkaus li lawm, deb npaum li lub hnub tuaj mus rau hnub poob lawm. Ces tej kev txhaum ntawd tsis muaj hnub yuav rov qab los khi peb li. Ntawm no yog ib tug poj niam uas deev hluas nraug. Tus poj niam deev hluas nraug no lossis ib tug niam ntiav. Tus poj niam deev hluas nraug no yog tus uas sawv tab meeg ntawm Tswv Yexus thiab tab meeg ntawm cov Falixais. Lawv twb nqa rawv pob zeb thiab yuav muab pob zeb ntaus nws kom tuag raws li hauv Mauxes txoj kev cai. Tiam sis tus poj niam no muaj hmoo kawg nkaus li, tau txoj kev hlub loj kawg nkaus tau ntsib Tswv Yexus. Tswv Yexus hais tias nej cov ntawm ko, yog leej twg yeej tsis tau ua txhaum, cia li xub ntaus ua ntej. Tiam sis vim li cas cov Falixais, cov xib hwb qhia txoj kev cai lawv ho tsis kav ntaus? Vim rau qhov lawv yeej tau ua txhaum ib yam li tus poj niam no ua thiab, hauv lawv lub siab los yeej muaj txhaum thiab. Vim li ntawd lawv thiaj li tsis kav muab pob zeb ntaus tus poj niam no, thiab ua rau cov laus xub khiav ua ntej, tom qab no cov hluas thiaj li khiav, ces lawv thiaj khiav thiab tso tus poj niam no tseg. Vim rau qhov Tswv Yexus twb ris tus poj niam no tej kev txhaum mus lawm. Tus poj niam no muaj txhaum ntau kawg nkaus li, tej kev txhaum mas loj kawg nkaus li. Tiam sis twb yog vim Tswv Yexus twb ris tus poj niam tej kev txhaum lawm, Tswv Yexus thiaj hais tias, kuv yuav tsis suav txim rau koj, kuv yuav tsis cim ntsoov koj tej kev txhaum, vim rau qhov Tswv Yexus twb pab ris tus poj niam tej kev txhaum mus lawm. Tus poj niam no mas yog ib tug neeg muaj txim loj kawg nkaus, tiam sis hnub uas tus poj niam no ntsib Tswv Yexus, ces Tswv Yexus pab tus poj niam no ris nws tej kev txhaum mus lawm, ces tus poj niam no tau txoj kev zam txim loj kawg nkaus li. Tus poj niam tau txoj kev dawb huv, tau txoj kev ncaj ncees, tus poj niam no tsis muaj txim li lawm. Tswv Yexus thiaj tias, kuv los yuav tsis rau txim rau koj thiab, koj cia li mus kaj siab lug, tsis txhob ua txhaum ntxiv lawm. Ces tus poj niam no tau txoj kev zam txim ntawm Tswv Yexus. Tswv Yexus ris tus poj niam tej kev txhaum mus, ces tus poj niam no thiaj li tsis raug kev ploj kev tuag. Yog tsis muaj Tswv Yexus, tsis muaj txoj kev cai tshiab, ces tus poj niam no yeej raug lawv rho pob zeb ntaus tuag raws li Mauxes txoj kev cai, vim nws tau ua txhaum rau Mauxes txoj kev cai lawm. Tiam sis vim Tswv Yexus twb ris tus poj niam no tej kev txhaum lawm, ces tus poj niam no twb tsis muaj txhaum lawm, yuav ua li cas txiav txim rau tus poj niam no? Tsis muaj leej twg yuav kav txiav txim rau tus poj niam no, rau qhov tus poj niam no twb tsis muaj txhaum lawm tiag. Hnub no peb cov kwv tij nkauj muam txhua tus uas peb tuaj ntawm no, peb mloog Vajtswv txoj lus no, Vajtswv twb tso Tswv Yexus los ris peb tej kev txhaum ib yam li ris tus poj niam no tej kev txhaum lawm. Tus poj niam no ces hais txog koj thiab kuv peb tus duab, hais txog peb cov ntseeg txhua tus tus duab. Peb ces zoo li tus poj niam deev hluas nraug no xwb. Peb lub cev tsis tau mus ua kev txhoj kev txhaum, tiam sis peb lub siab mas niaj hnub ua kev txhoj kev txhaum. Pom ib tug zoo nkauj, pom ib tug zoo nraug los peb lub siab twb deev tus ntawd lawm. Yog li ntawd mas peb ua txhaum txhua hnub. Peb ces yog raws li Vajtswv txoj kev cai, ces peb twb raug rho pob zeb ntaus tuag lawm. Tiam sis peb ua Vajtswv tsaug kawg nkaus uas Vajtswv tau txib Vajtswv Leej Tub Tswv Yexus los rau hauv lub ntiaj teb no, los ris peb tej kev txhaum saum tus ntoo khaub lig, ces peb thiaj li tau txoj kev zam txim loj kawg nkaus. Vajtswv tsis cim ntsoov peb tej kev txhaum li lawm. Tswv Yexus tau ris peb tej kev txhaum saum tus ntoo khaub lig. Saum tus ntoo khaub lig no, nyob rau ntawm Vajtswv txoj kev cai no twb muab kaw rau lub Phijxab no lawm. Tswv Yexus twb los ua txoj kev cai tshiab. Yog li ntawd mas yav tag los luag tsuas pleev, luag tsuas coj ntshav nyuj coj mus pleev rau ntawm no, tiam sis thaum kawg Tswv Yexus yog tus uas tuag dai ncuv saum tus ntoo khaub lig, thiab tus tub rog suas hmoov nkaug Yexus sab tav, cov ntshav ntws lauj lug, ntshav thiab dej ntws lauj lug los rau hauv lub ntiaj teb no, ces thiaj li ntxuav tag nrho peb neeg ntiaj teb lub txim, peb neeg ntiaj teb tej kev txhaum huv tib si. Tswv Yexus txoj kev theej txhoj yog txoj uas zoo kawg nkaus thiab yog txoj uas ua ib puas tsav yam tiav raws li Vajtswv twb cog lus tseg lawm. Tswv Yexus yog Vaj ntxwv, yog Vaj ntxwv ntawm txhua tus vaj ntxwv, thiab Tswv Yexus yog tus uas nyob mus ib txhis. Vim no Tswv Yexus txoj kev theej txhoj ntawd tsis muaj ib hnub twg nim no nws yuav qub mus li. Tswv Yexus mus ua kev cai theej txhoj rau hauv lub tsev ntaub, ces tsis yog lub uas nyob hauv lub ntiaj teb no. Peb rov qab mus rau phau ntawv Henplais tshooj 9, nyob ntawm nqe 11. Tiam sis Yexus Khetos twb los ua tus pov thawj hlob saib xyuas ib puas tsav yam zoo uas nim no twb muaj lawm. Lub tsev ntaub uas Yexus mus ua hauj lwm hauv, lub ntawd tseem ceeb dua thiab zoo dua lub qub. Lub ntawd tsis yog neeg txhais tes ua, thiab tsis yog lub uas Vajtswv tsim cia rau hauv ntiaj teb no. Tswv Yexus yog tus pov thawj hlob uas los thaum kawg, thiab Tswv Yexus mus ua hauj lwm rau hauv lub tsev ntaub. Lub tsev ntaub uas Tswv Yexus mus ua hauj lwm rau hauv, lub ntawd zoo dua, tseem ceeb dua, muaj nqe dua lub qub. Lub ntawd yog lub uas nyob mus ib txhis, thiab lub ntawd tsis yog lub Vajtswv tsim cia rau hauv lub ntiaj teb no. Lub ntawd tsis yog lub uas neeg txhais tes ua, tiam sis yog lub uas nyob mus ib txhiab ib txhis. Yog li ntawd Tswv Yexus txoj kev theej txhoj ntawd thiaj li theej tau mus ib txhis li. Txoj kev theej txhoj ntawd ntawm Tswv Yexus, uas Tswv Yexus tuag ib zaug saum tus ntoo khaub lig txhiv tau peb tej kev txhaum mus ib txhis. Peb tej kev txhaum tsis muaj hnub uas yuav rov qab los khi peb, tsis muaj ib hnub rov qab los nim no muab peb khi tau li, rau qhov Tswv Yexus twb muab tej kev txhaum no coj mus pov tseg deb kawg nkaus li lawm. Yexus cov ntshav uas nim no mus ntxuav peb tej kev txhaum ntawd nws tsis txawj qub li. Yexus tuag saum tus ntoo khaub lig ntawd nyob mus ib txhis. Vim no Tswv Yexus mus ua hauj lwm hauv lub tsev ntaub ntawd tsis yog lub uas nyob hauv lub ntiaj teb no, thiab tsis yog lub Vajtswv tsim cia rau lub ntiaj teb no, ces yog lub uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, yog lub uas dawb huv kawg nkaus saum ntuj ceeb tsheej, uas tsis muaj caij tsis muaj nyoog, tsis txawj qub, tsis muaj hnub tsis muaj hli, tiam sis Tswv Yexus lub hwj chim ci ntsaj iab rau. Vim no Tswv Yexus mus ua kev cai theej txhoj yog mus rau chav dawb huv kawg nkaus ntawd. Tswv Yexus mus rau hauv chav uas nim no nyob mus ib txhis, vim no peb tej kev txhaum thiaj tau zam mus ib txhis. Qhov peb tau kev zam txim mus ib txhis, vim Tswv Yexus nws yog Vajtswv tus tub, Tswv Yexus ua txhua yam haum Vajtswv siab, Tswv Yexus mus saum ntuj ceeb tsheej, mus rau chav dawb huv kawg nkaus ntawd. Yexus muab Yexus lub cev theej txhoj tib zaug xwb, theej tau mus ib txhis li lawm, ib txhis li lawm, ces peb thiaj li tsis muaj txhaum li. Hnub no peb cov ntseeg los txais yuav txoj moo zoo, txais yuav txoj kev cawm dim, txais yuav txoj kev theej txhoj ntawm Tswv Yexus, peb tau nyob kaj siab lug, peb muaj txoj kev cia siab, peb muaj txoj kev vam khom, peb muaj txoj kev zoo siab tos hnub uas Tswv Yexus rov qab los xwb. Peb yeej tsis muaj kev txhawj ntshai li cov uas tsis tau txais txoj kev cawm dim uas lawv ntshai, lawv niaj hnub txhawj hais tias Tswv Yexus yuav los txiav txim rau lawv. Peb cov uas los ntseeg Tswv Yexus peb yeej tsis raug txiav txim li lawm, tsis raug txiav txim. Tiam sis cov uas tseem tshuav kev txhaum, cov uas tseem muaj txim, cov ntawd tos rawv hnub uas Tswv Yexus los txiav txim. Tswv Yexus los txiav txim yog txiav txim rau cov uas tsis ntseeg Tswv Yexus. Tswv Yexus yuav muab cov ntawd pav tes pav taw thiab pov rau hauv cub hluav taws uas cig tsis txawj tuag. Cov ntawd yuav raug txoj kev rau txim, txoj kev tsim txom mus ib txhis li. Tiam sis txhua tus uas los ntseeg Tswv Yexus, txhua tus uas los txais yuav Tswv Yexus, txhua tus uas los ntseeg hais tias Yexus cov ntshav twb ntxuav tau lawv tej kev txhaum lawm, cov neeg ntawd tau txoj kev zam txim loj kawg nkaus, tau txoj kev dawb huv, tau txoj kev ncaj ncees uas Vajtswv muab pub rau lawm. Nyob rau ntawm nqe 12, thaum Yexus mus ua hauj lwm hauv lub tsev ntaub ntawv, nws mus hauv chav uas dawb huv kawg nkaus tib zaug xwb. Nws tsis nqa ntshav tshis thiab ntshav heev nyuj coj mus theej txhoj, tiam sis nws muab nws cov ntshav theej peb lub txhoj kom peb dim peb lub txim mus ib txhis li. Yexus mus ua hauj lwm hauv lub tsev ntaub ntawv, Yexus tsis nqa ntshav heev nyuj, tsis nqa ntshav tshis mus theej txhoj ib yam li cov pov thawj lawm, tiam sis Tswv Yexus muab kiag Yexus cov ntshav coj mus theej peb lub txhoj, yog li ntawd peb thiaj dim peb lub txim mus ib txhis li. Peb twb dim txim ib txhis lawm los niaj hnub nim no dab ntxwg nyoog tseem dag peb, dab ntxwg nyoog cog txoj kev xav, cog lub tswv yim, cog txoj kev paub qhov phem qhov zoo rau peb lub siab, kom peb niaj hnub ntseeg tej uas peb ua, niaj hnub saib tej uas peb ua yuam kev, kom peb niaj hnub rau txim rau peb tus kheej, kom peb niaj hnub nyuaj siab, kom peb niaj hnub saib tsis taus Yexus txoj kev tuag saum ntoo khaub lig ntawd. Txawm Yexus twb tuag txhiv peb los peb tias peb tshuav txim, ua rau Vajtswv poob ntsej muag, ua rau Yexus poob ntsej muag rau txoj kev theej txhoj ntawd. Dab ntxwg nyoog dag tib neeg, ntxias tib neeg kom tib neeg ua li ntawd, tib neeg niaj hnub mus lees txim ua kom Yexus poob ntsej muag. Yexus twb ntxuav peb tej kev txhaum tag lawm los dab ntxwg nyoog dag tias nej tseem muaj txim, vim no mas tib neeg pheej mus lees txim rau Yexus, lees txim rau Vajtswv, ces qhov no yog qhov uas txob thuam Tswv Yexus. Qhov no yog qhov uas saib tsis taus Yexus txoj kev theej txhoj, saib tsis taus Tswv Yexus txoj kev tuag saum tus ntoo khaub lig no cov kwv tij nkauj muam. Yog li no mas txhua tus uas los ntseeg Tswv Yexus tsis muaj txim. Qhov tsis muaj txim vim rau qhov Vaj Lug Kub hais tias Yexus mus rau hauv lub tsev ntaub ntawv, nws tsis nqa ntshav heev nyuj, tsis nqa ntshav tshis mus theej txhoj, Tiam sis nws muab nws cov ntshav coj mus theej peb lub txhoj, tib zaug xwb theej tau mus ib txhis, ib zaug xwb tsis muaj ob zaug li lawm cov kwv tij, ib zaug xwb. Yexus tsuas theej ib zaug xwb theej tau mus ib txhis li lawm. Yog li no, ua li cas hnub no koj tseem muaj kev nyuaj siab? Ua li cas niaj hnub no koj tseem txhuav kev txhaum? Qhov koj nyuaj siab, qhov koj txhuav kev txhaum twb yog koj tsis cia siab rau Tswv Yexus, twb yog koj tsis ntseeg Tswv Yexus, koj tsis tso siab rau Tswv Yexus, koj tsis cia siab rau tej uas Tswv Yexus twb pab koj lawm. Twb yog vim li ntawd koj thiaj tseem nyuaj siab. Qhov koj txhuav kev txhaum twb yog vim koj tsis ntseeg Tswv Yexus, es koj mus saib tej hauj lwm koj ua thiab koj mus cia siab rau tej uas koj ua xwb, es koj thiaj li txhuav kev txhaum xwb. Yog koj ntseeg Tswv Yexus, ces Tswv Yexus twb tuag txhiv koj lawm, Tswv Yexus twb cawm koj lawm. Yog li ntawd koj yuav ua li cas muaj kev txhaum tau? Koj yuav tsis muaj kev txhaum ib zaug li lawm. Peb kwv tij nkauj muam, peb yog cov muaj hmoo kawg nkaus, peb yog cov uas nim no Vajtswv hu, peb yog cov tau Vajtswv xaiv, es hnub no peb tau hnov Vajtswv txoj lus no, yog qhov uas tseem ceeb kawg nkaus li, yog qhov uas muaj nqis kawg nkaus ib tug ntseeg Tswv Yexus yuav tsum tau paub tseeb txog zaj no xwb xwb li. Yog peb paub tsis tseeb txog zaj no, peb los ntseeg Yexus peb tseem txhuav kev txhaum ces peb tsuas niaj hnub lwj siab, niaj hnub nyuaj siab, niaj hnub txhawj, niaj hnub ntshai, tsis paub hais tias hnub twg hmo twg Tswv Yexus yuav rov qab los, thiab hnub twg hmo twg Tswv Yexus yuav txiav txim rau peb. Tab sis yog koj los ntseeg Tswv Yexus, koj paub qhov tseeb lawm, koj yuav tsis raug txoj kev txiav txim li, vim rau qhov Vajtswv txoj lus sau li no. Peb los rau ntawm Phau Ntawv Loos, Phau Ntawv Loos tshooj 5 nqe 9. Phau Ntawv Loos tshooj 5 nqe 9, Vajtswv txoj lus tias, vim Yexus Khetos tuag theej peb lub txhoj, nim no peb thiaj ua tau neeg ncaj ncees. Tsis yog li ntawd xwb, Vajtswv yuav tsis txiav txim rau peb. Vajtswv yuav tsis txiav txim rau peb, rau qhov Yexus Khetos cov ntshav twb ntxuav peb tej kev txhaum huv tib si lawm. Amees. Rau qhov Vajtswv txoj lus sau hais tias, vim Yexus Khetos tuag theej peb lub txhoj, nim no peb thiaj ua tau neeg ncaj ncees. Nim no peb twb yog neeg ncaj ncees lawm, peb yuav cas raug txiav txim tau cov kwv tij? Peb yuav cas muaj kev txiav txim tau? Tsis muaj ib hnub twg peb yuav muaj kev txiav txim, rau qhov Vajtswv txoj lus cog tseg hais tias Yexus Khetos tuag theej peb lub txhoj, nim no peb thiaj ua tau neeg ncaj ncees. Peb ua tau neeg ncaj ncees. Tsis yog li ntawd xwb, Vajtswv yuav tsis txiav txim rau peb, tsis txiav txim rau peb. Peb puas amees rau Vajtswv txoj lus no? Peb yuav tsum amees rau Vajtswv txoj lus no xwb. Vajtswv txoj lus no tias peb yuav tsis raug Vajtswv txoj kev txiav txim, thiab Vajtswv yuav tsis txiav txim rau peb hlo li, vim Yexus Khetos cov ntshav twb ntxuav peb tej kev txhaum lawm. Yog li ntawd peb cia li muaj pluaj siab dawb paug mus cuag Vajtswv. Peb tsis txhob txhawj, peb tsis txhob ntshai, peb cia li muab siab kuj lug ntseeg Vajtswv, mob siab rau ntseeg, cia siab ntsoov rau ib hnub tom ntej no peb mus nyob Vajtswv lub teb chaws xwb. Peb tsis muaj txoj kev txhawj kev ntshai li yav tag los uas peb tsis tau paub qhov tseeb lawm. Niaj hnub nim no tseem tshuav coob leej ntau tus lawv tab tom tos hnub uas Tswv Yexus los txiav txim rau lawv. Tiam sis txoj kev txiav txim ntawd yuav ua rau txhua tus ntawd raug txoj kev ploj kev tuag, rau qhov Vajtswv txoj lus sau meej meej hais tias Vajtswv txiav txim ces txiav txim mus ntuj tawg lawm xwb. Txiav txim coj mus pov rau hauv ntuj tawg cov leej faj uas cig sib ntswj pes yos uas tsis txawj tuag ntawd. Nws tsis yog hais tias txiav txim kom peb dim mus Vajtswv teb chaws. Txhua tus los ntseeg Yexus Khetos, Vajtswv twb suav tias ncaj ncees lawm. Txhua tus uas ncaj ncees yuav li cas raug txiav txim, rau qhov hnub ntawd Vajtswv yuav muab cov yaj cais tawm ntawm cov tshis, cov mas cov neeg ncaj ncees mus nyob sab xis, cov tsis ncaj ncees mus nyob sab laug, ces cov tsis ncaj ncees ntawd yuav raug Vajtswv txoj kev txiav txim mus pov rau hauv ntuj tawg. Tsis yog hais tias yuav txiav txim rau cov uas nyob rau sab xis. Cov nyob sab xis yuav tsis raug Vajtswv txoj kev txiav txim li. Peb los saib ntawm Phau Ntawv Loos tshooj 8, Phau Ntawv Loos tshooj 8 nqe 1 hais li no: Nim no tus uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia tus ntawd yuav tsis raug txiav txim. Nim no phooj ywg, nim no koj puas tau nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia? Yog Yexus tuag, koj nrog Yexus tuag, Yexus sawv, koj nrog Yexus sawv, Yexus ncaj ncees, koj nrog Yexus ncaj ncees, ces koj twb nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia lawm, koj yuav tsis raug txiav txim li phooj ywg. Tiam sis hnub no koj tseem txhuav kev txhaum, hnub no koj tseem muaj txim, yog li no pab koj tu siab kawg nkaus li. Ib hnub tom ntej no koj yuav mus sawv ntawm lub rooj txiav txim. Peb saib tus neeg uas nim no sawv lub rooj txiav txim ntawm no yog dab tsi? Qhov no yog lub rauj txiav txim. Hnub uas luag txiav txim, luag yuav muab rab rauj no los ntawm no yuav txiav txim rau neeg ntiaj teb. Thaum peb mus saib luag cov uas txiav txim rau neeg ces thaum luag dav khob, muab lub rauj no khob lawm mas tsis muaj leej twg yuav thim tau li. Txiav txim rau koj 10 xyoo ces koj yeej mus nyob 10 xyoo, 20 xyoo los koj tseem muab nyob 20 xyoo, 40 lub xyoo los koj mus nyob 40 lub xyoo, tsis muaj ib hnub twg koj yuav dim tau li. Luag muab rab rauj no khob ib teg tias tsuas muaj li no xwb ces tsuas muaj li no xwb, txiav txim rau koj mus ib txhis li. Yog li no, qhov no yog neeg ntiaj teb txoj kev txiav txim, tiam sis Vajtswv txoj kev txiav txim yog txiav txim coj koj mus pov rau hauv ntuj tawg, txiav txim rau cov tsis ntseeg, txiav txim rau cov neeg muaj txhaum coj mus pov rau ntuj txiag teb tsaus ntuj qha theeb qhuab, hauv cov hluav taws cov leej faj uas cig sib ntswj pes yos tsis txawj tuag. Yog li no, koj tseem mus tos hnub Vajtswv txiav txim thiaj los phooj ywg? Hnub no koj tseem mus tos Vajtswv txoj kev txiav txim no, koj puas yuav muaj feem mus Vajtswv teb chaws? Tsis muaj hnub li lawm cov kwv tij es. Hnub no yog koj tseem muaj lub siab xav hais tias koj tos hnub Vajtswv txiav txim, qhia rau koj paub hais tias yog koj tseem txhuav kev txhaum, yog koj tseem muaj txim ces koj yuav tsis tau txoj sia li. Hnub ntawd koj yuav raug txoj kev txiav txim mus ib txhis nyob rau hauv ntuj txiag teb tsaus ntuj qha theeb qhuab qhov chaw txom nyem ib txhis. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, Vajtswv txoj lus twb sau meej meej li lawm hais tias nim no tus uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, tus no yuav tsis raug txiav txim, tsis raug txiav txim li. Yog li no, txhua tus uas nyob rau ntawm no peb pom nyob rau ntawm uas cov Yixalayees thaum lawv yuav los hauv teb chaws Iziv los mus rau teb chaws Kana-as, lub sij hawm ntawd Vajtswv kom Mauxes thiab Aloos nkawd hais rau cov pej xeem kom lawv yuav tsum tau muab ib tug yaj coj los tua ua kev cai hla dhau. Thaum lawv muab tus yaj ntawd tua kev cai hla dhau, lawv yuav tsum tau muab cov ntshav coj mus pleev ntawm lub qhov rooj li no. Pleev lub qhov rooj no, lub qhov rooj no yog lub qhov rooj uas cim lawv lub tsev, cim lawv lub tsev tseg. Yog li mas hmo ntawd tus tim tswv ceeb tsheej uas coj txoj kev tuag los tua cov Iziv tus tub hlob. Thaum lawv los, tus tim tswv ntawd los nws pom lub tsev twg nim no twb muaj cov ntshav pleev ntawm qhov rooj no lawm, ces lub tsev no twb muaj kev tuag lawm, lub tsev no twb muaj Yexus cov ntshav pleev rau lawm, ces lub tsev no nws yuav tsis muaj kev tuag ntxiv lawm. Tiam sis lub tsev twg ntawm qhov rooj tsis muaj ntshav pleev ntawm no, ces lub tsev ntawd yuav raug txoj kev txiav txim thiab tus tub hlob yuav tuag huv tib si. Txij li tus tub hlob mus rau tus tsiaj thawj tus me nyuam puav leej tuag huv tib si nyob rau tib hmo ntawd. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, peb cov kwv tij nkauj muam tuaj ntawm no, hnub no koj ntseeg Tswv Yexus, koj puas tau muab ntshav pleev ntawm qhov rooj ntawm no? Koj puas tau muaj Yexus cov ntshav pleev hauv koj lub siab no? Yog hauv koj lub siab no muaj Yexus Khetos cov ntshav pleev koj lub siab no, koj tsis muaj txhaum li, txoj kev tuag yuav los txav tsis tau ti koj. Tiam sis yog hauv koj lub siab tseem txhuav kev txhaum, tseem txhuav kev txhawj ntshai, tseem muaj niaj hnub nyuaj siab, qhia rau koj paub hais tias ib hnub tom ntej no koj yuav raug txoj kev txiav txim loj kawg nkaus li. Cov kwv tij nkauj muam, txoj kev uas Vajtswv zam txim rau neeg tsis yog qhov uas koj mus lees txim, qhov uas tsis yog koj ua hauj lwm zoo, qhov ntawd tsis yog qhov uas koj yuav siv tag dag tag zog, tiam sis saib hauv koj lub siab puas tau muaj cov ntshav pleev los ntawm koj lub siab xwb, hauv koj lub qhov rooj siab puas tau muaj Tswv Yexus cov ntshav, hauv koj lub qhov rooj siab puas tau cia siab rau Vajtswv txoj lus, hauv koj lub qhov rooj siab puas tau cia siab rau Yexus cov ntshav uas twb ntxuav koj tej kev txhaum lawm. Yog koj twb muaj Yexus cov ntshav ntxuav koj tej kev txhaum lawm, ces koj yog tus neeg ncaj ncees thiab dawb huv lawm, koj yuav tsis raug txiav txim. Koj yog tus uas Vajtswv twb suav hais tias ncaj ncees lawm, yog li no koj yog tus uas yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Peb no kuv nthuav ib nqe ntxiv nyob rau ntawm Phau Ntawv Loos, Phau Ntawv Loos tshooj 8 nyob rau ntawm nqe 30. Nqe 30, nqe 30 hais li no tias, thiab cov uas Vajtswv hu, thiab cov uas Vajtswv muab tshwj rau ib cag, yog cov uas Vajtswv hu lawv lawm, thiab cov uas Vajtswv hu, Vajtswv suav hais tias lawv yog cov uas ncaj ncees. Cov uas ncaj ncees, thiab cov uas Vajtswv suav hais tias ncaj ncees, Vajtswv yuav pub lub tshwj chim uas ci ntsaj iab rau lawv. Amees. Yog li no mas cov uas Vajtswv hu, Vajtswv twb muab tshwj rau ib cag. Cov uas Vajtswv hu, Vajtswv twb suav hais tias lawv yog neeg ncaj ncees. Cov uas yog neeg ncaj ncees, yuav tau txais Vajtswv lub hwj chim uas ci ntsaj iab, yuav tau txais txoj sia ntawd ib txhis. Phooj ywg, hnub no koj tseem txhuav kev txhaum, yog li no koj puas yog tus Vajtswv hu? Hnub no koj tseem muaj txim, koj puas yog tus Vajtswv hu? Hnub no koj tseem txhuav kev txhaum, ces pab koj tu siab, pab koj txhawj xeeb rau koj txoj kev txhaum kawg nkaus li. Yog li no peb cov ntseeg thiaj li niaj hnub ua lub rooj tshaj tawm txoj moo zoo, qhia txog Tswv Yexus txoj kev hlub rau koj, qhia txog Vajtswv txoj kev cawm dim rau koj. Hnub no koj cia li txiav txim siab los ntseeg Vajtswv txoj lus hnub no, tsis txhob tawv ncauj li lawm, tsis txhob cav ncauj ntxiv lawm. Txawm yog yav tag los koj tias koj muaj txhaum los hnub no, tam sim no, lub sij hawm no, Yexus cov ntshav twb ntxuav koj tej kev txhaum huv tib si lawm. Hnub no koj lees hais tias Yexus cov ntshav twb ntxuav koj tej kev txhaum, hauv koj lub qhov rooj siab no muaj Yexus Khetos cov ntshav lawm, koj yuav nyob tso siab plhuav. Koj nyob tso siab plhuav, koj yuav tau kev ywj pheej, koj yuav tau txoj kev kaj siab, koj yuav tsis muaj kev txhawj ntshai li lawm. Txawm yog hmo ntawd los ib lub suab dev tom los twb tsis muaj, ib lub suab qw los twb tsis muaj nyob rau cov Yixalayees. Tiam sis nyob hauv cov Iziv ne, cov Iziv txij vaj ntxwv tus tub hlob mus rau cov thawj coj lossis cov pov thawj tus tub hlob, lossis cov tub rog tus tub hlob, lossis mus rau ntawm cov tub ntxoj tub ntsuag, mus rau ntawm cov tub ploj tub pluag, mus rau ntawm cov tej tsiaj, mus tej uas nim no txhua tus tsiaj uas yog thawj tus me nyuam tuag huv tib si nyob rau hmo ntawd. Thoob plaws lub teb chaws Iziv suab quaj suab nyiav nrov thoob plaws lub teb chaws ntawd vim lawv tsis muaj dab tsi, vim tsis muaj ntshav pleev ntawm qhov rooj no. Cov kwv tij, yog li no Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb tseeb rau peb hais tias tus uas los ntseeg Yexus Khetos yog tus uas Vajtswv tsis suav txim lawm tiag. Tus uas ntseeg Yexus Khetos yog tus uas Vajtswv twb muab tshwj rau ib cag, thiab tus uas Vajtswv muab tshwj rau ib cag, Vajtswv twb hu hais tias ncaj ncees lawm. Tab sis ua cas hnub no koj tseem tias koj yog neeg txhaum, hnub no koj tseem tias koj muaj txim, vim koj tsis cia siab rau Vajtswv txoj lus no, vim koj tsis ntseeg Vajtswv txoj lus no. Yog li no koj yuav tsis tau Vajtswv txoj koob hmoov. Tiam sis hnub no kuv thov qhia rau koj paub hais tias koj cia li tso hwj chim, koj cia li tso koj lub siab qub, tso koj txoj kev xav tseg, thiab ntseeg Vajtswv txoj lus no. Koj yuav tsum lees yuav Yexus cov ntshav ntxuav koj tej kev txhaum. Koj tej kev txhaum Yexus tuag theej ib zaug xwb theej mus ib txhis li lawm, tsis muaj ib hnub twg yuav rov qab los li lawm. Yog ntawd koj yog tus uas twb tau txoj kev dawb huv thiab txoj kev ncaj ncees mus ib txhis li. Koj txoj kev txhaum tsis muaj ib hnub yuav khi koj li, tsis muaj ib qho yuav ua rau koj nyuaj siab li. Yog no koj nrog kuv nthuav Vajtswv txoj lus ib nqe ntawm phau ntawv 1 Petus tshooj 2 nqe 24 hais li no. Thov caw peb cov ntseeg sawv daws nrog kuv nthuav phau ntawv 1 Petus tshooj 2 nqe 24, Vajtswv txoj lus sau li no tias, Yexus Khetos yog tus uas ris peb lub txim saum tus ntoo khaub lig kom txoj kev txhaum tsis muaj hwj chim kav peb, peb thiaj ua tau neeg ncaj ncees. Yexus tej qhov txhab ua luag nplawm twb kho nej tej mob zoo tag lawm. Amees. Vajtswv txoj lus no tau qhia rau peb txhua tus paub tseeb hais tias Yexus Khetos yog tus uas ris peb lub txim. Yexus Khetos tsis yog ris Adas lub txim, tsis yog ris kev txhaum los ntawm roj ntsha, tiam sis yog ris koj thiab ris kuv lub txim ntag. Yexus Khetos yog tus uas ris peb lub txim saum tus ntoo khaub lig, kom txoj kev txhaum tsis muaj hwj chim kav peb. Txoj kev txhaum tsis muaj hwj chim yuav kav koj li lawm phooj ywg. Kev txhaum tsis muaj ib hnub yuav los kav koj tau, vim Yexus cov ntshav no tsis txawj dua mus, Yexus cov ntshav tsis txawj lov nqe, Yexus cov ntshav tsis txawj poob nqe li nyiaj thiab kub. Yexus cov ntshav no niaj hnub no tseem nyob qhov chaw ntawd, thiab tseem ruaj nreeg li qub, tseem tshiab khiv li qub, nws tsis txawj dua mus li. Vim li no mas koj tej kev txhaum ntawd tsis muaj hnub yuav rov qab los khi koj li. Kwv tij, Vajtswv hlub koj kawg nkaus, Tswv Yexus hlub koj kawg nkaus, peb cov ntseeg los hlub koj kawg nkaus. Yog li ntawd peb thiaj niaj hnub qhia koj, niaj hnub ntshai tsam koj raug kev txhawj xeeb, ntshai tsam koj raug teeb meem, ntshai tsam koj raug kev ploj kev tuag. Peb hlub koj heev, peb niaj hnub qhia txog Tswv Yexus rau koj, vim rau qhov peb tsis xav cia koj raug teeb meem, tsis xav cia koj raug txoj kev ploj kev tuag. Peb xav kom koj tau txoj sia, vim Vajtswv twb muab txoj kev hlub pub rau koj lawm. Vim Vajtswv txoj kev hlub no muab pub rau peb neeg ntiaj teb tsis xaiv leej twg ntsej muag. Zoo yam li tus duab tshav ntuj ci saum ntuj tuaj rau lub ntiaj teb, ci rau tus muaj, ci rau tus pluag, ci rau tus poj ntsuag yawg ntsuag, ci rau tus neeg txom nyem, ci rau txhua tus nyob vaj ntxwv tsev mus nyob qab choj, mus rau txhua tus neeg txom nyem nyob rau lub ntiaj teb no, puav leej tau txais tus duab tshav ntuj no huv tib si. Vajtswv txoj kev cawm dim ci tuaj rau koj, ci tuaj rau kuv, ci rau tus neeg zoo, ci rau tus neeg txhaum, ci rau tus neeg phem, ci rau tus neeg qias huv tib si. Yog leej twg hnov Vajtswv lub suab hu, leej twg txais tau Vajtswv lub hwj chim, txais tau Vajtswv txoj kev cawm dim no, tus ntawd yuav tau txais txoj kev kaj siab lug, tus ntawd tau txais txoj kev ywj pheej, tus ntawd tau txais txoj kev cawm dim, tus ntawd yuav tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj kev txhawj ntshai li lawm, nws yuav muaj txoj kev tso siab plhuav nyob rau ntawm Vajtswv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, Vajtswv hlub peb kawg nkaus li. Yog li ntawd puas tsim nyog peb pheej mus ua dog ua dig? Puas tsim nyog peb qaug rau lub ntiaj teb no? Puas tsim nyog peb mus ua kev txhoj kev txhaum ntxiv lawm? Tsis tsim nyog. Hnub no peb cia li txiav txim siab tig rov qab los cuag los ntseeg Vajtswv. Vajtswv txoj lus tau so meej hais tias Yexus Khetos twb ris peb lub txim saum tus ntoo khaub lig lawm. Txoj kev txhaum tsis muaj hwj chim kav peb lawm. Hnub no peb twb tau Vajtswv suav tias ncaj ncees lawm, peb cia li qhuas thiab ua Vajtswv tsaug. Peb cia li ua Vajtswv tsaug xwb, yam peb yuav ua tau ces peb cia li ua Vajtswv tsaug. Thov Vajtswv foom koob foom hmoov rau koj, thov Vajtswv txhawb koj lub zog, thov Vajtswv pub rau koj muaj lub siab nthuav ntseev to taub, thov Vajtswv pub rau koj tau txais Vajtswv txoj kev cawm dim, thov Vajtswv pub rau koj tau txais txoj moo zoo uas yog qhov tseeb kom koj dim koj txoj kev txhaum no, kom koj tau txais txoj kev zam txim uas ib txhis es koj yuav tsis muaj txim li lawm. Vajtswv txoj lus sau tias tus ntseeg Yexus Khetos yog tus uas Vajtswv suav tias ncaj ncees thiab tsis muaj txim li lawm tiag. Kuv coj peb los kawm Vajtswv txoj lus li no, vam thiab cia siab tias Vajtswv txoj lus no yuav poob los rau peb txhua tus lub siab thiab yuav pub txoj sia ntev dhawv ib txhis rau peb txhua tus. Sawv daws nyob zoo.